Saluton, mi estas Babelismoi, au Vincent, kai mi ludas denove Finesweeper hodia, por tio ke estas tranquilliga ludo, kai mi ŝatas ĝin. Kai, ups, wow, mi ĉiam komencas de stulta eraro. Okay, ne gravas. Kai, kiam mi ludas ĉi tiun ludon, mi povas paroli pri aliaj aferoj ol nur ludi, kiel mi diris antaŭe. La problemo tiam estas, ke mi ne scias pri kiaj aliaj aferoj paroli, sed espereble mi povas ekzerci mian eblecon paroli pri ion ajn. Kai per tio ankaŭ mi plibonigi mian Esperanton kiel tiam. Oh yes, do mi povas paroli pri esperantaj renkontiĝoj kiujn mi ĉeestis ĝis nune. Fakte, nu, hodiaŭ estas la 27, ĉu vere? Yes, la 27 de aprilo, kai estas mercredo, kai pasint semain fine, mi ce estis mian trian renkontigion, kai, ups, verŝajne, venont semain fine, do en kelkaj tagoj mi ĉeestos mian kvaran kaj mian kvinan renkontiĝon, kaj unu estos malferma tago de, mi kredas ke estas UEA, se mi ĉiam mi neniam certas pri la ekzaktaj organizaĵoj, kaj la dua, do la fakte mia kvina estos la dua, ne la tria, sed mia dua ludotago, kaj la unua, ne la dua, do mia unua ludotago estis mia mia unua renkontiĝo esperanta. Do mi havas ege esperanta periodon, kaj mi sufiĉe ŝatas tion, kompreneble, malgraŭ mia aliflanke tre okupata tempo nun. Ĉar jes, mi havas sufiĉe multe da farendaĵoj por por mia por la universitato kaj rilataj aferoj. Mi havas du kursojn kaj mi helpinstruas, eble tio povas esti la vorto. Trian kurson. Do jes, tio postulas sufiĉe multe da tempo, sed tamen mi volas ĉeesti esperantajn okazaĵojn, kaj mi faris tion lastatempe, kaj mi faros tion denove, kaj denove post kelkaj tagoj. Kaj fakte la malferma tago, pri kiu mi parolis, estos interesa pro tio, ke ĝi allogas multe pli da esperantistojn ol la aliaj renkontiĝoj, kiujn mi ĉeestis. Do mi kredas, ke temas pri, kion mi faris?
Okay. Temas pri eble mi credas che mi audis okdek homoi fakte. Se mi ne tute certas, se tio okaze multe pli ol la eble dek kvin kiuj ĉeestis la kaj la ups kaj la ludo tago kaj la aliaj renkontiĝoj kiujn mi ĉeestis. Do pro tio mi verŝajne renkontos multajn novulojn tie. Kaj tio ĉiam estas agrabla afero, ĉu ne? Jes, do tio okazas nuntempe al mi en Esperantio aŭ Esperantujo. Kaj okej. Ah, mi jam estas en nivelo 37, kaj mi kredas, ke mi verŝajne ne estis multe pli for ol ĉi tiu nivelo antaŭ ol mi rekomencis por fari ĉi tiajn filmetojn pri ĉi tiu ludo. Do tio estas bona. Kaj oh jes, mi ankaŭ povas paroli iomete pri pri Game of Thrones, ĉar tiu serio verŝajne denove komencis. Do ne zorgu, mi ne parolos pri la pri kio fakte okazis en la epizodo la unuan en la unua epizodo, kiu jam estas eldonita, sed mi ja volas almenaŭ mencii tiun serion pro tio, ke mi ege ŝatas ĝin kaj mi estas ekscita, ke ĝi denove... Ne, mi estas ekscitita, mi kredas, ke ĝi denove komencis. Kvankam mi estas malfeliĉa pro tio, ke... Ah, oh, ups. Okej, mi ludas ege malbone hodiaŭ. Mi malfeliĉas pri tio, ke mia alia ŝatata serio, The Walking Dead, finis la lastan sezonon. Sed mi preferas Game of Thrones, do mi ne estas malfeliĉa entute. Kaj kiam mi parolas tiel, eble sonas kiel mi nur ŝatas kio estas bona vorto por tio, kiel mi nur kvazaŭ mi nur ŝatas timigaj aŭ aŭ malfeliĉaj, malfeliĉigaj, mi ne certas, serioj, sed tio ne veras pro tio, ke mi ankaŭ ŝatas ekzemple animeoj pri Kirby ekzemple. Kompreneble mi ŝatas Kirby. Vi povas vi jam verŝajne scias tion pro tio, ke mi havas bildon de Kirby por mia profilbildo. Kaj nu eble mi kolerigas homojn pri tio, sed mi ŝatas ankaŭ mia sepa koro. Mi ŝatas ankaŭ kio estas la nomo? My Little Pony. Kaj ŝajnas, ke oni ne rajtas ŝati tion, sed mi tamen ŝatas ĝin.
Do verŝajne tio estas stranga kunigo, eble ŝati kaj Game of Thrones kaj Walking Dead kaj tiaj aliaj serioj, sed verŝajne tio ja tamen okazas facile, ne sufiĉe ofte, pro tio ke no, Game of Thrones kaj Walking Dead are estas, oops, mi preskaŭ parolis angle tiam. Tiuj estas bonege konataj serioj, kompreneble. Nu, okej. Mi jam ne scias pri kio paroli. Mi ĉiam havas tiun problemon. Kiam mi ne parolas pri la ludo mem, sed pri tiu ludo oni ne vere facile povas paroli dum la ludado, se oni ne volas ege malrapidigi sian ludadon. Kiel mi faris en la unuan epizodon, en la unua epizodo pri ĉi tiu ludo. Ĉi tiu ludo. Do mi povas ankaŭ paroli pri miaj, pri la YouTubistoj. La YouTubistoj kiujn mi ŝatas, kaj kies nu mi plejparte ŝatas Hatfilms, kaj spektas, do se vi ne konas ilin, ili estas tri, nu verŝajne mi ne plu povas nomi ilin knaboj, ĉar ili estas la sama aĝo kiel mi, kaj mi verŝajne ne plu estas knabo, mi nun estas viro. Sed ili estas tri viroj el Anglio, kaj ili eldonas videon pri videoludado ĉiutage, kaj mi spektas ilin ĉiujn. Kaj krom tio mi ŝatas ankaŭ Trump, do ne Donald Trump, tute ne, sed ja la Trump kiu kiu ludas Hearthstone ofte kaj kelkajn aliajn ludojn malofte. Mi ne aspektas ĉiujn liajn videojn, sed ja la plimulton. Kaj kompreneble la videojn de Vanege, sed mi jam menciis lin tre ofte. Okej. Do, mi kredas, ke mi faros la 40. nivelon, kaj poste jam ĉesigos la... ĉesos verŝajne la jes, ĉesos la registradon. Ĉu oni povas diri la filmadon? Mi kredas, ke jes, sed mi ne tute certas. Mi ĉiam diras la registradon anstataŭ. Ĉu mi devas elekti? Okej, tio ne vere helpis. No, tio ja helpis. Okej. Nu, mi esperas, ke oni sufiĉe ŝatas spekti ĉi tiun ludon. Mi ne scias, ĉu ĝi estas interese saludo por spekti, fakte. Mi nur scias, ke mi ŝatas ludi ĝin. Sed mi esperas, ke
vi mi aspettanto tamen ŝatas ĝin aŭ eble ne tamen sed ja ŝatas ĝin. Mi demandas min ĉu tiu ludo havas nu, mi ne konas la vorton, sed liston pri pri per kiu oni povas vidi la... Yes. Ne. La plej bonajn poentojn, la plej altajn poentojn, kiuj oni atingis. Do, yes, high score in la angla, sed mi verŝajne estas facila vorto por tio ankaŭ en Esperanto, sed mi ne konas ĝin. Almenaŭ mi kredas, ke mi ne konas ĝin. Sufiĉe ofte mi pensas, ke mi ne konas vorton, sed mi nur forgesas ĝin. Sed kompreneble mi ne scias, mi ne ĉiam scias, ĉu estas tio aŭ alia. La alia ebleco, ke mi simple ne konas ĝin. Jes. Mi ja ŝatas, kiam mi simple povas rapide progresi tra la niveloj, sed mi ankaŭ ŝatas, kiam mi devas pensi iomete por malkovri kiun kvadraton mi devas alklaki. Ekzemple nun, ĉu vi jam vidis ĝin? Ĉu fakte ja estas videbla? Nun mi elektos hazardan. Oh, tio ne helpas. Ok. Non mi havas sufiĉe da koroj, do mi ne zorgas tro pri tio. Sed ŝajnas, ke mi denove devas elekti hazarde. Ne. Ok. Kaj jes, tio, laŭ mi, tio vere estas problemo de ĉi tiu ludo. Ĉar mi ne ŝatas, ke de tempo al tempo oni povas simple perdi siajn vivpointojn pro tio, ke oni devas elekti tro ofte nur pro malbonŝanceco. Kaj kiel mi antaŭe diris, alian tipon de ĉi tiu ludo, alia versio de ĉi tiu ludo havis la trajton, ke oni ne devas fari tion io. Mi ne scias kiel ĝi faris tion, sed tamen ĝi estis tiel. Ok, ŝajnas, ke mi finis la nivelon. Do, kiel ĉiam, dankon pro via spektado, kaj ĝis la venonta filmeto, espereble.